En el corazón de cada ser, existe una canción esperando ser escuchada. A veces, es una melodía fuerte y clara, otras, un susurro tímido que apenas se atreve a nacer. Pero a menudo, el miedo, las burlas y las heridas del pasado silencian esa música interior. Esta es la historia de un corazón temeroso que encontró su voz, no a través de la fuerza, sino a través de la gentileza de una amistad inesperada. Es un cuento sobre el valor que se necesita para ser uno mismo en un mundo que insiste en que seamos otra cosa. Antes de comenzar nuestro viaje a la granja de los Saucedo, te invito a ser parte de esta comunidad. Si crees que las historias de bondad y superación deben ser compartidas, un simple me gusta o una suscripción a nuestro canal ayuda a que este mensaje de esperanza llegue a otros corazones que podrían necesitarlo. Que este relato te traiga un poco de luz y calidez a tu día. El amanecer se derramaba lentamente sobre la granja, cubriendo los tejados y los campos de maíz con un manto de oro líquido. El aire fresco olía a tierra húmeda y a heno, mientras los primeros animales se desperezaban con bostezos largos y perezosos. Cada mañana seguía el mismo ritual sagrado, las gallinas salían de su gallinero en un alboroto de cacareos, los patos corrían hacia el estanque agitando sus alas con torpe alegría y los cerdos gruñían satisfechos en su lodazal. Pero algo fundamental faltaba. Ese sonido que es el alma de toda granja, la obligación y el orgullo de un amanecer en el campo, el canto del gallo. En el rincón más oscuro del granero, sobre un suave montón de paja, se encontraba Tico. Era un gallo joven, de plumaje rojizo y vibrante, pero sus ojos grandes y oscuros reflejaban más miedo que orgullo. Observaba la llegada del sol como quien mira una montaña imposible de escalar. A lo lejos, las voces de otros gallos ya rasgaban el silencio, proclamando el nuevo día con confianza. Tico, en cambio, solo podía respirar hondo y bajar la cabeza, derrotado antes de empezar. Él no cantaba. O, más bien, creía que no podía. Cada mañana, el mismo intento fallido. Tomaba aire, llenando su pequeño pecho. Estiraba su cuello con un temblor casi imperceptible. Separaba ligeramente las alas, preparándose para el gran momento. Pero al abrir el pico, el sonido se quedaba atrapado en su garganta, como una palabra avergonzada que se niega a salir. ¿Qué pasa, Tico?, se burlaba Adela, una gallina gorda y altanera. ¿Otra mañana de silencio? Ni que fuera tan difícil. Seguro nació sin voz, graznaba un pato, provocando risas ahogadas entre los demás. Cada burla era como una pequeña piedra lanzada contra él, haciéndolo sentir más pequeño, más torpe, más invisible. Tico sabía cuál era su deber, anunciar el día, despertar al mundo, ser un faro de sonido y fuerza. Pero la vergüenza de su silencio lo empujaba a esconderse aún más, a callar para no volver a fallar. Pero esa mañana, algo fue diferente. Una niña pequeña, de cabello oscuro y rizado como la lana de una oveja negra, cruzó la puerta de la granja. Se llamaba Maren, tenía 7 años y caminaba descalza con la suavidad de quien conoce cada rincón de ese lugar como la palma de su mano. Maren poseía un don especial, no solo escuchaba los sonidos de los animales, sino que entendía el silencio que había entre ellos. Al ver las burlas y la tristeza acurrucada de Tico, frunció el ceño. ¿Por qué lo molestan?, preguntó, su voz clara cortando las risas. Las gallinas se sorprendieron. Adela, inflando sus plumas, respondió, porque no sabe cantar. ¿Has visto alguna vez un gallo que no canta? Es ridículo. Maren cruzó sus bracitos. ¿Y qué más da si canta o no?, dijo con una seriedad que desarmó a los presentes. No todos tenemos que hacer lo mismo para ser valiosos. Tico levantó la cabeza lentamente. Nadie, nunca, lo había defendido. Nadie había alzado la voz por él.
Se quedó mirando a la niña, a esa pequeña guardiana de los corazones silenciosos, incapaz de creer que alguien pudiera preocuparse por un gallo torpe como él. Las burlas se disolvieron en un silencio incómodo. Maren se acercó a Tico despacio, para no asustarlo, y se agachó. «No te preocupes por ellos», susurró con ternura. «Yo también era tímida. De pequeña, me daba miedo cantar frente a la gente». El gallo la miró, sorprendido. ¿Cómo podía ella entender ese nudo en la garganta, ese temblor en el corazón? «Yo sé cómo se siente», continuó Maren, «querer hacer algo con todas tus fuerzas, pero que el miedo te paralice. A ti también te tiembla el corazón, ¿verdad, Tico?» El gallo parpadeó. Ni el animal más cercano había visto su miedo con tanta claridad. La niña se sentó a su lado, y Tico, casi sin darse cuenta, se acercó un poco. Con ella, el aire parecía menos pesado, el sol menos intimidante. «¿Quieres que te escuche?», le ofreció Maren con una sonrisa cálida. «No voy a reírme, ni voy a obligarte. Solo estaré aquí, contigo». Y en ese instante, Tico sintió algo nuevo. Un pequeño brote de coraje, tímido pero real. Miró a la niña, a su refugio inesperado, tomó aire, y esta vez, un sonido logró escapar. No fue un canto, ni un anuncio. Fue un coho tembloroso, casi un susurro. Pero fue un comienzo. Maren sonrió como si hubiera escuchado la sinfonía más hermosa del mundo. «Ese eres tú», dijo con alegría. «Tu voz es suave, pero es tuya». Tico bajó la cabeza, pero esta vez no fue por vergüenza. Fue porque, por primera vez en su vida, alguien no solo lo había visto, sino que lo había escuchado de verdad. Y en ese amanecer, para el gallo tímido y la niña que entendía su silencio, el mundo comenzaba de nuevo. Cada tarde, cuando el sol comenzaba a descender y las sombras se alargaban, Maren y Tico se encontraban en su rincón secreto, detrás del granero. Allí, lejos de las miradas curiosas y las burlas, la niña le enseñaba al gallo a encontrar su propia música. No eran clases de canto, eran lecciones de confianza. Un día, Maren vio a Tico más triste que de costumbre. Las burlas de la mañana habían dejado una herida profunda. Se sentó frente a él y le confesó un secreto. Cuando era más pequeña, un gallo viejo y cruel aplastó mi confianza. Yo intentaba cantar mi primera nota, y él soltó una carcajada tan fuerte que sentí que mi voz se rompía en 1000 pedazos. «Nunca servirás para esto», me dijo. Y le creí. Tico la miró, sus ojos reflejando un dolor familiar. «Mi abuela me dijo entonces algo que nunca olvidé», continuó Maren. «Me dijo que las voces más crueles a menudo nacen de los corazones más asustados. Y me dio a elegir, seguir creyendo en la voz que me humilló, o empezar a creer en la mía». La niña señaló el pecho de Tico con su dedito. «Tú también tienes esa elección, mi amigo. Puedes seguir cargando con el peso de esas palabras hirientes, o puedes empezar a escuchar la música que llevas dentro». Inspirado por su amiga, Tico comenzó a practicar con una nueva determinación. Maren le enseñó a escuchar el viento, el crujido de los árboles, el ritmo de su propio corazón. «Todo canta, Tico», le decía. «Tú solo tienes que unirte a la melodía». Los días pasaron, y los pequeños co de Tico se volvieron más firmes. Logró unir 2 notas, luego 3. Su canto no era fuerte, pero era claro y lleno de una dulzura que nadie en la granja había escuchado antes. Era la voz de un corazón que, poco a poco, estaba sanando. Sin embargo, el secreto no duró mucho. Los rumores se esparcieron por el corral. «La niña le enseña brujerías», decían unos. «Sigue siendo un gallo inútil», se burlaban otros.
La presión creció hasta que Tico, abrumado, huyó para esconderse en el maizal, convencido de que nunca podría enfrentar al mundo. Maren lo encontró acurrucado y temblando. No lo regañó ni lo forzó. Simplemente se sentó a su lado y comenzó a cantar una canción suave, una melodía que hablaba de encontrar refugio en la amistad y de no rendirse. Tico, al escucharla, sintió como el valor regresaba a su pecho y, apoyando su cabeza en el regazo de la niña, supo que no estaba solo. Entonces, llegó el anuncio que lo cambió todo, el concurso anual de la granja. Y con el concurso, regresó el gallo viejo, aquel que había sido la fuente de su trauma. Su presencia era imponente, su voz un trueno que silenciaba a todos. Así que aquí está el famoso gallo tímido, se burló el gallo viejo al ver a Tico. ¿O vas a huir antes de cantar? Tico se paralizó. El miedo de su infancia regresó con una fuerza abrumadora. Pero antes de que pudiera retroceder, Maren se interpuso. Pequeña pero firme, se plantó frente al imponente gallo. No lo llames así, dijo con voz clara. El gallo viejo soltó una risa áspera. ¿Y quién eres tú para defenderlo? Su amiga, respondió Maren. Y le he dado la ayuda que tú nunca le diste, le enseñé a creer en sí mismo, no a tener miedo. El corral quedó en un silencio sepulcral. Nadie se había atrevido a enfrentar al gallo viejo. La niña, con su calma y su verdad, lo había desarmado. La mañana del concurso llegó. El aire estaba cargado de tensión. El gallo viejo subió a la plataforma y soltó un canto poderoso, técnicamente perfecto, que hizo vibrar el suelo. Todos quedaron impresionados. Era el turno de Tico. El corral entero contuvo el aliento, esperando la humillación. Tico temblaba. Quiso huir, pero Maren le susurró, no lo mires a él. Mírame a mí. Tú ya ganaste cuando dejaste de esconderte. El gallo tímido cerró los ojos. No pensó en el concurso, ni en las burlas, ni en el gallo viejo. Recordó el rincón secreto, las canciones suaves de su amiga, y la primera vez que su voz salió, temblorosa pero verdadera. Entonces, abrió el pico y cantó. No fue fuerte. No retumbó en los árboles. Fue un canto suave, quebrado por la emoción, pero increíblemente puro. Era una melodía que no hablaba de poder, sino de vulnerabilidad, de gratitud y de un largo viaje desde la oscuridad hacia la luz. El gallo viejo soltó una carcajada. Eso es todo, bufó. Pero nadie más en el corral se rió. Porque aunque la voz de Tico era pequeña, tenía algo que el canto del otro no poseía, alma. Los animales se miraron unos a otros, conmovidos. No es fuerte, murmuró un cerdo, pero es bonito. Incluso Adela, la gallina burlona, admitió en un susurro, no sabía que podía cantar así. El concurso terminó sin un ganador oficial, porque todos en la granja entendieron la lección de aquel amanecer. La fuerza verdadera no reside en sonar más alto que los demás, sino en tener el valor de hacer oír tu propia voz, aunque tiemble. Tico nunca se convirtió en el gallo más ruidoso, pero se convirtió en el más querido, porque su canto recordaba a todos que hasta el corazón más tímido tiene una hermosa canción que compartir, si tan solo hay alguien dispuesto a escuchar. Y así, en la calma de la granja, el gallo que aprendió a cantar y la niña que le enseñó cómo, nos dejan un mensaje eterno. Que siempre encuentres el coraje para cantar tu propia y única canción, y que, en tu camino, seas la persona que ayuda a otro a encontrar la suya. Gracias por acompañarnos en esta historia. Hasta la próxima, que la paz y la bondad guíen tus pasos.